Ndakubwire mwana, nyimba uwo muhungu ari uw'Imana yagusezeraniye, ari uw'isezerano yawe, muzosubira kandi muhure, kandi ingene muzohura nta n'ibyo uzomenya wewe. Ngo ndazi ikibazo aho kiri, ni uko nshobora kuzohura nawe koko, ariko nkazosanga ntankunze, ugasanga yikundira abantu birabura, nanje urabona ko mfite inzobe. Sha, sinzi kweri yo. Claudine. Sa. Turanga telefone niwe nakabiki, hamuze wihende subire ndakurondere ndakubura. Mabuja, nukuri murakoze cyane, bahezagire. Reba ntugashireko amazi. Oya mabuja, urazigera nenda gashaka yo mana, urakoze yo. None Claude, Sa. aho wakora ku gatelefone tugashobora. Reka reka mwana, reka hewe, mfise uwo muhungu azoca akanyigisha. Urafise umuhungu? Hey. Hagira afise umwana. Yo mabuja, nawe ntabyo nakubariye? Sha. Mabuja, mfise umwana w'umuhungu barangana n'uyu. Oya. Ni ukuri nawe nyine yarahejeje amashuri. Ni ukuri, nta rurimi na rumwe atazi. Azi igifaransa, azi icyongereza, azi n'igiswahili, ndetse n'ikilatini. Mabuja, nicyo gutangaza, umuhungu wanjye afise icyizere yuko ubukene dufise azobugira zéro. Wow, sha, harahira umukobwa azomutwara, kuko urumva atekeye ubutunzi bwinshi mu mutwe wiwe, vyongeyeho niba afise n'umutima mwiza nk'uwa mama wiwe. Mana, nukuri jewe, nukuri nta umuhungu wanjye ukuntu ndamubona, oya nukuri nta ngorane yiwe, nawe nyene ifitiye agatima keza. Kukubona konyine gusa, by'ukuri ndishima kandi bingaragariza ibyishimo byinshi rwose, sibyo? Kandi kubona rwose byonyine gusa ndavyiratira cyane cyane kandi rwose. Nicyo gituma nakubwiye yuko uri umukobwa mwiza cyane kandi rwose. Icyo gihe nacyo unezereza umunezero wanje kameme, kandi iyo amaso yanjye yakubonye vyonyine gusa ngira ibyishimo umubiri wanje wose. Kubaho kwawe kwatumye numva amahoro mu mubiri ndetse no ku bwonko bwanjye. Shimwe, ndagukunda, umenye ko ukunda uwo ugukunda. Kweli. Shira. Ntareka. Ikibazo mu buzima bwanje, nari numva ko hari ikibuze muri jewe, hacaza umuntu wa nyawe kandi aza ku gihe nyaco. Shira, waje kuba igisubizo c'ibibazo vyinshi mu buzima bwanje. Kuva uje mu buzima bwanje hari byinshi byahindutse muri jewe, ubu ndumva ko koko nuzuye. Merci beaucoup, chouchou wangu. Cangirwa n'amahirwe ucumata urukundo rutagira uko rungana. Chéri, sinari nzi gukunda ntarakumenya. Kweli. So shakora bandanya akazi rero. Yego. Turasubira. Sawa. Mwamucungirira icayi. Awe nawe n'ibyayi byawe, jewe isukari yantu ushobora kuyiruha. Akunda isukari nyinshi. Wowe ushobora ubu, reka reka reka. Na mama shakora ndakwisaba. Isukari nyinshi nimbira gwazanya n'akazi kawe. Nje nta cayi kitagira isukari nyinshi none. Akazi kawe, sawa. Naragwara. Yo, reka naje mbanze ngirizi nyene, mbanze nanikire, ndabona n'akavura kumengo kagomba kugwa. Sawa. Amarira n'umubabaro bizohezwa no kumvikana. Ndi mu mwijima, simbona iyo nja, nkaca nibuka ca gihe unsezeranya kutazosiga. Ndikwiruka aya sinshika, nkaraba iyo mvuye niyo ndi, bikananira kubivamo. Injira. Ariko be uzogeza ryari kuguma ufata ivyo bintu? Je sindabikunda. Nama nsenga Imana kugira ubihebe. Umwotsi iteka ryose uruduga hejuru, ntabwo wigira umanuka hasi. Uraduga, ukaduga, ukaduga ubuziraherezo. Burya buri kintu cyose kiba gifise icyerekezo, buri kintu cyose kiba gifise icyo cyagenewe. Urumva rero wewe wagenewe kuguma ufata ivyo bintu. Namba buri kimwe cose gifise ico cagenewe, nanje nagenewe kuba hafi y'ubuzima bwawe kuko ndagukunda Keve. Urukundo rwacu rushingiye kuki mu gihe ivyo ndakubwira byose utavyumva? Urukundo, urankunda. Urukundo rw'ukuri ruba rumeze nk'agatebetebe gashobora guhagarara hejuru mu kirere katariko karagenda, kaguma gatumita amababa. Warunguruka ngo urabe ico gahagazeko ukakibura. Baby, ndashaka ko urukundo rwacu ruduhagarara rudafise ico ruhagazeko. Kuba ndaguse vyonyene gusa ndavyiratira cyane cyane kandi rwose. Basi ngo mundagateya tu basi. Ndabakunda kandi cyane Frank, sivyo? Apana vyo kuvuga ngo biki, ndakunda kandi ndakwishimira cyane. Chéri, kandi ndagufitiye surprise. Surprise? Chéri, urukundo rwacu ruratandukanye. Kandi ubimenye. Urashobora kubwira ko ka surprise kandi gafite akamaro kadasanzwe mu buzima bwanjye. Niyumvire. Ndayumvire. Sinshobora. Gerageza. Ibyiza ni byinshi biri muri wowe, buri wese ushobora gutora na kimwe. Yiyumvire. Ambwira basi, ndagusabye. Chéri, ndafise inda yawe. Kubera ntubyemeye. Iyo ni surprise. Chéri, niyo surprise. Ah we, ndakubwira ikintu kimwe, sivyo? Nimba ndakubwiye kumbera ikidengeri cy'amazi mu buzima bw'iwanje, sinakubwiye gusa n'ibintu by'inda, sivyo? Urusasu pa, urundi pa, urundi pa. Ah, sindi urusasu jewe. Urwo nirwo rukundo ariko urambwira. Ni cya kidengeri. Ah we, ico nakubwiye ko ndakunda, sinakubwiye ko ndagutera amada. Kandi mu buzima bw'iwacu no mu miryango iwacu we. Chérie, tu es belle, mon amour. Thank you, baby. Chérie, ntawe nera nkasa nawe ku isi yose. Siyo be, Cyane. mwakoze cyane. None chérie. Be, hari isezerano narahaye mama ko nzokora mariage nkamutera iteka. None raba birangiye unteye inda be. Ariko ndiyumvira ukuntu ibintu bizoca bigenda. Aba dukorana ntibabimenye, bizoca bigenda gute? Chérie, oya, si uko bimeze. Gikuru ni uko byose ari umwumvikano wacu. Ushaka ko tuyikura, turayikura, twikomereza ubuzima bwacu. Kandi nawe ushaka ko tuyibyara, turayibyara naho twikomereza ubuzima bwacu. Gikuru ni uko ari umwumvikano wacu. Be, ni ukuri inda tumaze kurara ni nyinshi cyane. Ndagusabye iyi tuyireke. Mvuke reka iyi tuyirekere pe n'ukuri, kandi umenye yuko abadukorera nibamenye yuko mfise inda nzaba biturangiriyeho. Amarira n'umubabaro bizohezwa no kumvikana. Ndi mu mwijima, simboniyo, nkaca nibuka ca gihe usezeranya kutazosiga. Ndikwiruka ayasishika, nkarabiyo mvuye niyo ndi, bikananira kubivamo. Amour, c'est quoi? Je dis, amour, c'est quoi?